Ер шарының картаһына қараһаң яҡшы ғына. Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлығына. Әйе, япраҡ. Аҡ ҡайындың бер япрағы ни бара. Ә ҡайыны бейек Рәсәй, шундай йәшел, юғары. Нисә булат шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡынында туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып. Нисә диңгеҙ аръяғынан ниндәй елдәр итмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған. Береһе милләт, береһе дәүләт, йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән. Ғорур ҡайын әсәнән. Әсәһенең һуты менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, йылдар, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтары, тыңла, нисек шаулаша. Картаға ҡарап еремде, бер япраҡ саҡлы тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башҡортостаным, илем. Бер сигең яйыҡ ярында, ыҡ буйында бер сигең, бөркөт ҡанатын талдырыр, салтауҙарың бар һинең. Һиндә тормоштоң көрлөгө, донъялар именлеге, һиндә тауҙар ғорурлығы, далалар иркенлеге. Һыуҙарың көмөш, тупрағың, торғаны алтын һинең. Бар хазинаңдан ҡиммәтле, бәхетле халҡың һинең. Дөнья картаһында ерем бер япраҡ саҡлығына. Ә быуаттар төпкөлөнә ҡараһаң яҡшы ғына, ошо изге ерҙән уҙған күпме быуын яҙмышы. Һауаларға ашҡан даны, һыуға һеңгән һағышы. Был тупраҡҡа сәмле тарих ҡандар менән яҙылған. Ҡаяларда ҡылыс эҙе, ташҡатамға һалынған. Эйгән башты ҡылыс сапмай, тиһәлә иҫке мәҡәл. Баш эймәгән ғорур халҡым, кеҙ сүгеп йәшәмәгән. Бик хәйерсе булған халҡым, тик хәйер һорашмаған. Билгә ҡылыс таҡҡан, шуға арҡаға тоҡ аҫмаған. Билгә ҡылыс таҡҡан, ләкин күршеләйел баҫмаған. Кем уға ҡорал күтәрһә, шуны яуҙа тураған, дошманының атын һорап, затын һорап тормаған. Кисәгеңдә, бөгөнөңдәй күңелемә яҡын минең, утты һыуҙы кисеп үткән ҡаһарман халҡым минең.